avant les frontières. Il y avait le son. Avant les nations, il y avait le souffle. Et dans le souffle, le mot. Je viens poser des psaumes dans le vacarme des villes, là où les hommes s'abîment pour des mirages futiles. Le monde confond le prix et la valeur des choses, alors les cœurs fanent avant même l'éclosion des roses. Moi j'ai vu des empires tenir sur des syllabes et des peuples se détruire à cause d'un simple vocable. Car le langage est vivant, il respire dans nos gestes. Chaque phrase mal tenue devient une peste céleste. La parole des oiseaux murmurée aux initiés, que le vrai pouvoir réside dans la subtilité. Le tyran veut du bruit pour empêcher qu'on pense. Moi je cisèle le silence jusqu'à faire parler l'absence. L'univers est musique avant d'être matière. Chaque planète gravite dans une paix circulaire. Mais l'homme rompt l'accord par orgueil identitaire, puis demande au ciel pourquoi la terre devient guerre. Alors j'écris pour réapprendre à entendre le battement sacré derrière le désordre du monde. Le nid du beau, le nid du doux, le nid des hommes coupés en deux. Mais même brisé, l'être humain porte encore la lumière. L'harmonie, l'art des mots, le nid de nos dualités. L'ombre et la grâce dans la même humanité. Mais la beauté peut sauver ce qui fut séparé. Quand les voix s'unissent au lieu de s'affronter. Je vois les enfants naître avec des galaxies dans les yeux, puis le monde leur apprend à devenir silencieux. On leur vend des vérités découpées sur mesure, pendant que l'âme s'effondre derrière les devantures. Pourtant, regarde un arbre, il grandit sans conquête. La rivière trouve sa route sans imposer sa quête. Même les étoiles mortes éclairent encore nos nuits. Pourquoi l'homme oublie-t-il la beauté qui le construit? L'éthique devrait danser dans les bras de l'esthétique, comme deux notes s'épousant dans une logique cosmique. Le beau sans le bien devient une vitrine vide. Le bien sans beauté parfois n'atteint plus les cibles. Alors je chante bas pour toucher plus profond, car certaines vérités ne supportent pas les cris. Écrit, le mot peut nourrir ou mutiler. le mot peut unir ou diviser. Chaque langue porte un monde, chaque monde porte une responsabilité.
J'ai compris que la paix n'est pas l'absence de bataille, mais l'art de rester humain quand tout pousse aux représailles. Le système adore l'homme fragmenté de l'intérieur, car un peuple désuni devient docile à la peur. Alors je rappe en architecte de réconciliation, je transforme chaque crime en tentative d'union. Je refuse les slogans qui simplifient les douleurs, la vérité demande nuance, patience et profondeur. Je porte dans ma voix les mémoires qu'on enterre, les sages qu'on ignore et les poètes solitaires, car souvent les plus doux sont les plus révolutionnaires. Ils changent le réel sans déclarer de guerre. Et si demain le monde s'écroule sous son propre poids, qu'il reste au moins ce chant pour appeler une voix, celle où la beauté devient une force politique et où l'amour du vrai redevient poétique. L'harmonie, l'art des mots est le nid de notre éternité. Des hommes déchirés cherchant l'unité. Le cosmos entier chante la fraternité. Même les étoiles pleurent quand l'amour est rejeté. Oh! Dans les âmes, dans les peuples, dans les mots. Et si le monde guérissait par la façon de se parler?